tabuk sarigo 5ta jora beraina hinwi phaimani railway station o. Omo se buini khugo khwnao bwrwi bai chwla tongwi manjak lai hinwi, hinkhe police rok bo tongo hinwi oro. Hinkhe oboni bagwi ma thangya. Ayang berainani ridiya, tang atwi hinwi manjago hinwi. Mwcha nai naigana cake tisa masa no, hinkhe cake rok thokjago. Nirbanda hinjago ta, yang yang kisa tiya nok kwplwng no, gari rok bo tongo gilama oro. Nok kwtal kwtal tang tongo dugan rok. Odek jora sok bai kha do, usuk jora thangnai borok bo. Nahari pura kinaro. Omo le sakublwng se. O chwla se bwle. Ale bwrwi hinwi se tongo. O. Omo khara boroni phaikha swk kiriya khai nahari kinar kinar se. Ki jotono saima manna 22 tarigo, January 22 tarikni Ram Lalla ni pran pratishtha khaimani, hinkhe oro bo khaijago, hinkhe oro phai. यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हो बिहारी और कनाडा, यहाँ के लोकल के कनाडा और ये नेपाली है, और बैट करने वाला नेपाली। ये पुराना मंदिर है, उसको कलर देके पूरा अच्छी तरह से सजा दिया है, देखो। और यहाँ पर है और यहाँ पे नए वाला मंदिर और लास्ट में है वो, और यह है पुराना वाला मंदिर। और ठीक सामने में हो। शाम हो चुके हैं, शाम का 5 बज चुकी है। अभी मैं आया हूँ थोड़ा सा घूमने के लिए और यहाँ पे नज़ारा ऐसे। मैंने रेलवे स्टेशन घूमने के लिए आया था, तो लोगों के मुंह से सुन रहे हो, उधर पुलिस है, मत जाओ, लड़की और लड़का पकड़ा गया है आज, इसलिए उधर जाने के लिए रुक रही हो, ऐसे बोल रही हो। तो नहीं जा पाया, तो इसलिए मैं यहाँ पे बैठ के थोड़ा सा हवा खा रहता हूँ। तो उधर उधर जाऊँगी, उधर एक क्रिकेट खेल रहा है और मार्केट में भी जाऊँगी सामने ऐसे। Ang tabuk sarigo 5ta jora beraina hinwi phaimani railway station o. Omo se buini khugo khwnao bwrwi bai chwla tongwi manjak lai hinwi, hinkhe police rok bo tongo hinwi oro. Hinkhe oboni bagwi ma thangya. Ayang berainani ridiya, tang atwi hinwi manjago hinwi. Hinkhe ang tabuk haino yang yang kisa berai naigana mondir rogo, yang lama rogo, dogan rogo manwi rok chai naigana hinwi phaima ta. Sarik jora pula tongthok tongna sipsi borok bai lama yang laisi tongbai. Jotono saima manna 22 tarigo, January 22 tarikni Ram Lalla ni pran pratishtha khaimani, hinkhe oro bo khaijago, hinkhe oro phaijak diya aphuru video rok swlam mandiya. Hinkhe o jaga phaikha hinkhe norok nukha mota video rok. Tabuk yang thangana. O chwrai mangnwi cycle chalailai moja wnglai tonglaio nahari. Chikon tiya. Yang narikla bagan rok nahari no kinar kinar kaijak pura gelama khaio, omo thaichuk bubar de, thaichuk no. Hinkhe yang khe mohai nugo ta. Nirbanda hinjago ta, yang yang kisa tiya nok kwplwng no gari rok bo tongo gilama oro. Hinkhe ang thang tongo naidi, nok yang yang pura naithok naithok khe sajokjak. दुकान खुला है? हाँ, दुकान खुला है। अभी, अभी दुकान खुला है। हाँ। हाँ, ये दुकान खुला है अभी, अभी। अभी आएगा। वो देखेगा। इधर ही में नया आया। कौन? पुराना है मैं यहाँ। इधर से मैं ले लिया ना ice cream, chocolate, कोई भी केक ले लिया ना, पुराना हो। Tamo cha nai naigana cake tisa masa no, hwnkhe cake rok thokjago. Cake ri gilama tongo. Manwi rok bo gilama. Motichur laddu hwnkhe kaisa 15 taka, cake hwnkhe 20 taka. Omo se nahari bwswk dam. Omtak chaga nang mai khui tongkha. Tang jani ba. Train station thango lama, यहाँ पे guys train station के रास्ते जा रही हूँ मैं। आधे रास्ते पे जाऊंगी मैं। No kwtal kwtal tang tongo dugan rok. Odek jora sok bai kha do, usuk jora thangnai borok bo dol dol thang tongo. Nuk tong bwla thangwi naigra ta. Nai di mwkhara nukhung saka o mangnai. Train lama o tam wng lai kha siri borok dol dol nahari. O mwkhara kwlai o, mwkhara iko. Mwkhara kwlaima bagwi bono tisaka ta. Tamjani bwsa rwrikha. Iko tei mas nahari yango. Pura kiri aswk nahari kuchuk saka o. Borok bwse. Iko kwlainai mwkhara amo. ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಮಾತಾಡ್ಸಕ್ ಹೋಗ್ತಿರೋದು. O train accident khana ta pura thwi phaijak mwkhang rogo. Camera o se nukya na. ಮೂಸ್ ನೋಡ್ತವೆ. ಏನಾಗ್ಯದ ನಿಂಗೆ ಅಂತ ನೋಡಿ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿ. Check khaio sao. Borok bangma nahari. O bo tisa khana ta bono. ಈಗ ಹತ್ರಕ್ಕೆ ಹೋದ್ರೆ ಬಿಡಲ್ಲ ಅವು. Thwi phaijak pura sasa ruru mwkhango o mwkharani. Current short nang phung, current short nangwi kwlai kha phung. O mwkhara. Thwi phaikha omo. Chaya ni koino no khe naisik tongkha, kharma sijak yang rwi rohorjak wngkha. Omo khe bwsa gwnang wngkha sidu. O tabuk se saimano ang, o mwkhara current nangwi se kwlaio train o, train lama o ta. Ang khe accident se wngkha nai tongo, ani bwskango phai tongo nadi mwkhara gilama yango bangma se. Bui sao bwrwi bai chwla manjagwi yango berna riya hinwi yang le borok khe gilama tongo. Mwkhara naising naising mang se yang naising bai tongkha. Hwnkhe nahari uro. Oro khe kam khainai rok. दुकान किधर है? O kiri aswk le asta mwkhara le. Nahari pura kinaro. Omo le sakuplung se. O chwla se bwle. Ale bwrwi hinwi se tongo. क्या बोला तूने? Omo le sakuplung se. O chwla se bwle. Ale bwrwi hinwi se tongo. Bong dol no tata singo current short nang kwlaina. O. Mwkhara boroni phaikha swk kiriya khai nahari kinar kinar se. Kirima swngjak nahari. O yang bo gilama nahari pura chosong ruru wngkha aswk laijak. Tamjani bwsa na sek tongkha. Iko yang masa. So guys, बंदर या current झटका लगा के नीचे गिर गया वो ऐसे। Nahari tei masa. Kiriyo. वो करंट झटका लगा के नीचे गिर गया, पूरा चेहरे पे उसका खून ही खून निकल के आया, इसलिए लोगों को भीड़ हो गया खुद उसको देखने के लिए। यहाँ पे देखिए, ये ट्रेन के पटरी में गिर गया था। अभी नज़ारा ऐसे है। यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हो। Wngkha gari tubumani, gari kwtal kwtal train mal. Wngkha mal tubumani train ta. Ayang bo gari kwtal kwtal. Hwnkhe train mal tubumani gari kwtal kwtal naikhe na bwswk jora tei kwbang. Ang norokno phunuknai o yango room kinaro ta, chini dol rokni room kinaro. O jaga o gari kwtal kwtal tonwi rio ta o train bai twi phaimani. Hwnkhe ayang o cricket thwngwi tongo, sal bo thang naijak, eko sal se kwchak wngjak. Cricket thwngmani kisa naikhe na. Gari thang tongo do, gari kwtal eko. Omo joto gari kwtal thang tongo. Agio khe oro gari tonio, gari kwtal kwtal je phaimani ko train bai. Hinkhe eko plane bo lai tongo kotorma khe. Hinkhe tabuk oro tonliya, takhoi kwtal jaga tonikha ta. Eko train phai tongkha. Ang tabuk sarik pura sa thangjak se omo cricket thwngma naigana kisa. Ayang o boro gilama achuk laijak kheto o cricket thwnglai tonglai. Eko nahari kheto borok gilama cricket thwnglai tonglai borok. Pura 6:16 baji tongo tabuk, cricket thwnglai tongo borok. Sal thangya ko nugwi tongo tabuk. Ayang pura habung kotor kotor kheto rok nara colour rok. Chini dol rok to tong siro oro masa ban nukya ang call khaikhe mano man sidu. Chini dol rok bo cricket thwngo phiya ba. So guys, यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हो खेतों पे। अभी टाइम है 6 बज के 16 मिनट हो गया है। और यहाँ पे ट्रेन है। और मेरे पीछे देख रहे हो, क्रिकेट खेल रहे हो खेते पे। यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हो बिहारी और कनाडा, यहाँ के लोकल के कनाडा और ये नेपाली है, और बैट करने वाला नेपाली। Hinkhe bayap song o bat bunai hinkhe bo hinkhe Nepal ni, hinkhe yang Canada rok local, hinkhe yang nai tongnai rok hinkhe Bihari rok, Bihar ni rok unta. Train phai tongo, malgari train, aste khe. Omo khe train bokhorok ani ukulok ni hinkhe. Hinkhe omo khe malgari pura aste khe phai tongkha. Nugwi mankha na obono gari kwtal tolmani jaga, agi khe ayang kwchamo tonio, tabuk khe oro toni rikha ta. Hor wngkha se si sijak glak eko. Rwkhe o jaga teibo building kwtal kwtal tangwi tongo. Ayang khe kwtal ombo tongmani balya kho ta, tangmani balya kho. Berete berete hor se wng thangkha, dogano thangwi muhudung dogan thangwi tam tam muhudung tong naigena alu kosai sobai rok pura hor wng thangkha. O dal rogo mwkhai phulkobi rok alu twlang gana kisa 2 kg alu rok. Twlangnai sobai din kosai din sobai. Sobai ma twlangnai, alu twlangnai, tei tamo tong. Andera swngkha painakha sobai bai alu 150 taka rwi. Alu 2 kg, sobai 1 kg nakha. Mangso tangso na diya, 100 taka ni mangso tangso nakha, che sachung chatrok chai se paiya wngo. Hinkhe obo no mukutung no kaham, kisa kisa khe khatiwi songwi chai mano. Hinkhe obo ni bagwi mangso rok naha diya, mukutung no kaham hinwi mukutung kai chai mano, mangso tangso hinkhe eke o, mani bagwi mangso rok naha diya. Sachung chatrok busuk ba hinwi gari rok gila malai tongbaio. Khorang se norok khna glak. Hinkhe tini video sujor nangkha bai absong malai phini next vlog o.